Bon, mi ta kere e ultimo reunion ku nos ta tin den Parlamento openbare bijeenkomst, un di e petishonnan a bin eigenlijk di parti web mes pa duna un informashon kompleto riba nan vishon, nan planesnan pa futuro. I naturalmente komo presidente di Parlamento awe mi a hasié un invitashon a bai pa tur tur e frakshonnan. Lamentablemente nos por a wou oposishon niun hende no a bin awe. E ta tin dos si a pone nòmber, nan no a zèg af, nan no a bin mes. I ya, e ora ei e reunion mester a sigui. So bo no ta hasi ku e mal manera tampoko ku un organisashon manera web ku a pone su mes disponibel awe pa duna tur informashon i informashonnan hopi valioso, prinsipalmente riba nan planesnan pa e futuro pa lokual ku ta energia renobabel i sigur pa lokual ta e proyekto LNG gas tambe. Un di e ponencianan di oposicion hopi biaha bo ta scucha ta cu tin falta di transparencia. Si nos a scucha hasta di señor Aquanet ayera cu el a haci varios pregunta pero el ta sinti cu minister no ta Contesta, Esaki no ta e caso. Bon, esaki no ta e caso, pasobra awe kinanan si nan a bin awe miti ke hopi cos por a ser clarifica pa nan, ta hopi transparente, mi ta haya cu web awe hasta bay extra miles den nan splicacionnan, pa locual cu nan proyectonan y hasta por a wak pa nan futuro visionnan, hasta nan a papia di hydrogen, nan a papia di tur e conan cu nan ta bay tin, cu tur cu nan tin den vista, y mi ta kere rais tur hende ta haya informacion pakico ta warda e futuro di energia na Aruba. Y tambe nan a papia cu e necesidad pa bin cu un ley pa locual ca ta e e policy di energia na Aruba pa asina cualke gobierno cu bin no por cambia cada cuatro aña y asina e tin mas consistencia tambe. Mi ta kere un bon reunion awe, eigenlijk un bon reunion informativo unda cu nos haya un bista completo tambe. Ki tempo nos por wak algun facilidad worde construi y a caba esey tambe worde delinea awe den e reunion? Pasobra nan a bisa cu den e comienzo di binti binti dos lo tende algo. Bon, nan e si, pero kita pasa esei tambe nan a splika awe duidelijk kontrakt ku tin tambe tabata unda ku den e kaso ku awor aki ta wardando ku e kompania haya e permisonan ku ta establesí, pasobra si no no haya e permiso nan e kontrakt no ta bai dor. Esei mi ta bisa un tremendo kontrakt ku fleksibilidat den dje i tambe ku klousulesnan hopi bon i naturalmente unda ku una bes ku nan pasa e proseso aki unda ku nan haya nan permiso nos por kumsa ku e prome e ponemento di piedra pa 2022 i pa 2024 na 50% pa lokual ku ta e energia renobabel kual ta e LNG gas kinanan i pa 2025 pa 2026 nan lo ta 100% riba e LNG gas.